Io vi porterò prima di tutto, così come mi ha chiesto Franco Masia questa mattina, i saluti scritti da Peppe Pintore, un nostro corregionale, che però purtroppo si trova un po' lontanino da noi, è in Grecia. E quindi ha voluto mandare questi saluti. Io proverò a leggerli, però ho avuto davvero pochissimo. Vabbè, lui è difficile, lo so. Unu saludu a Frantziscu Masia, a totu sos amigos presentes in Palabras de Mundu, cun bona salude a chent'annos. Amigos mios caros, cun coro e sentimentu, cantu cheria b'esser presente, pro bos giugher sos laros, a fagher ornamentu a bois, poetes de alta mente. Cun palabras de mundu saludu retzide caldu e profundu. A custu gregu lidu, ue sun sas noe, ammiru 'e su liconesu monte, Zefiru m'at batidu novas a bonu proe. E trazare nde cheria ponte, pro fagher monumentu umpare a Parnasu Gennargentu. Nessi cun fantasia arrivo puntuale a bos intregare custos fiores, cantos e poesia cun tonu naturale a sa mama de sa paghe e de s'amore. Chi fetan giru tundu sas diligas palabras de su mundu. Cale feu destinu mi tenet lontanu dae sa nadia patria amada, ca mi ponet pedinu cussu logu galanu, s'est terra de lugura disizada. Cando 'enit su die, torras tue a mie ed eo a tie. In baddes e pianos, intro in sinu tou, comente totue colat su 'entu. Sos logos solianos, su mare betzu e nou, ischidan s'umore, su cuntentu. Funtanas cristallinas, murmuttu 'e fadas e reinas, sos isteddos lughentes, sa luna ammajadora, dan foltza e alenu. Sas alvures potentes ti cantan sa ninnora pro gosu e lampizos d'asselenu. Bisu a oju abeltu de tempos ancora pro me intzeltu. Afidu a Zefiru de nou s'imbasciada bos la jutat cun afetu e coro. Delicadu suspiru dae inoghe bos dada, lizeru, iscritu a cifras d'oro, fidele, sen'ingannu, imbio sintzeru abbratzu mannu. Peppe.